La ciudad de Aco también es conocida como San Juan de Acre. Ha sido moldeada por los romanos, otomanos, cruzados, mamelucos, bizantinos y británicos. En esta ciudad podemos encontrar los restos de una antigua fortaleza cruzada, una ciudadela otomana, laberinto de túneles y una de las zonas portuarias más antiguas del mundo. Acre desempeñó un papel crucial durante la Edad Media, especialmente durante las cruzadas. Controlar Acre significaba tener acceso a rutas comerciales importantes y una posición defensiva clave. Aco fue escenario de diversas batallas importantes y también era un importante centro de comercio en la región durante la Edad Media. Además, debido a su ubicación estratégica, era un crisol de culturas donde se encontraban comerciantes, marineros y viajeros de diferentes partes del mundo.